guys, kali ini aku mau unboxing sesuatu yang aku tunggu lama sudah. Dan ini aku tunggunya macam 1 minggu, sebab lama betul sampai ingatkan ini. Jadi ini harganya boleh-boleh juga, 17 ringgit. Ini aku lama tunggu nih. Kesayangan itu. Nah, ini dia ada kating-kating gitu. Kotaknya buka nih. Nah, aku suka banget, aku tunggu sudah lama aku tunggu ini dari post tuh lama betul, tapi nasib harganya 17 ringgit saja. Tapi kalau siapa yang suka betul dengan ini, kalau dibeli mesti mungkin agak lama lah, 1 minggu kamu tunggu, mungkin dia akan sampai deh. Dan kita akan unboxing ini hari ini. Cara bukanya dari bawah ya guys, bukanya bukan dari atas. Ini dari bawahnya ada kayak gini tuh. And then cara begini bukanya, ya mungkin akan tengok beda sedikit dengan kecilnya itu, tapi tengok masa keluarnya ini terbalik. ini untuk yang di telinga gitu, cantik banget kalau dilihat. So aku mau try dia, beli ya guys. Kita kasih ya bagus dulu, dia sengit sedikit. Oke guys, yang ini itu dia macam untuk di handphone kayak gini. Jadi colok dekat sini, colok. Oke. Nah gitu, warna pink ya. Dia ada warnanya, berbagai jenis warna. Dia ada warna purple, warna apa lagi ya, banyak banget, warna biru, warna pink ya. Aku beli yang warna pink karena aku suka banget warna pink, my favorite color. Ini dia ada macam kayak gini tuh, boleh dibuka and then pasang di telinga. Kalau udah pasang gini, nah lihat tuh, dia ini boleh dibuka kayak gini. Nah tuh dia boleh dibuka, jadi senang aja kalau dia mau dipakai ini and then tutup. Nah di sebelahnya juga sama, buat perkara yang sama. Hati-hati ya kalau rambut kalian panjang kayak aku, ya mungkin senang tersangkut and then pasang. Alamak, kelilit lah. Bukanya tarik aja ke atas kalau mau buka. Nih, soalnya kalau kayak gini dipasang begini nggak ada bluetooth gitu. Kita perlu buka. Nih masih sangkut, cabut dulu. Dia macam nih, kalau begini hati-hati lah ya guys, sebab dia senang tersangkut gitu, senang tersangkut. And then oh ya, dia macam panjang gitu, and then kita pasang telinga. Aku pasang dulu. Ini pasang. And then, aku tahu kalian heran sebab tengoknya nih macam pelik banget, gimana mau letak di telinga karena terlampau besar. So balik guys. Cuma kalau kalian senang lupa gitu, ininya susah kalau senang lupa. Nih tuh, masukkan saja telinga pergi di dalam, dan ini ada speakernya kayak apa ya, nggak tahu lah. Ini macam biasa tempat cakapnya comel kan guys, love ya, love itu tangannya cakep, aloy gitu. Gitu.
Sebelahnya lagi kita pasang di sebelahnya, kita pasang gini. Terbalik guys, kita pasang terbalik gini, and then kita pasang. Ini kita kasih masuk telinganya. Boleh, ini kalau rambut panjang gitu aku udah bilang dia mungkin senang tersangkut. Dan kalau rambut panjang macam merasa cabaran loh. Gak tahu gimana, susah banget kayaknya. Dan kita boleh dengar lagu di sini kayak gini, pasang. Dan kita cari lagu mana-mana aja. Nah semua dengar guys. Dengar nggak? Udah tahu juga. Kalau kalian dengar kan enggak kah? Oke guys, kalau mau beli aja di Shopee. Ini pokoknya dijualnya di tempat online gitu, aku Center PKP ini. Oke guys, kalau mau beli aja di Shopee. Oke guys, bye.